Ramsarani bisingo khopjaknai borom gwnang Poldangsu MLA wngmani yagulo tini 49 sam, 48, 48 Koromsarani assembly ni Koromsara hati o himbodo khai bijoy misil ni bagwi chaitok laijak. Nai nai din nugo. Tamni hwnkhe buma bodol hoite, nini youth hoite, Tiprasa rok emne laijak. Norok nugwi mankha na borok tabuk pali silaiwi tong laimani boni kha laimani, youth rok bo aswk bubagrani bumung khwi borok khatung laiwi borok himlaijak. Norok nugwi mankha na o jaga borom gwnang district president, Dhalai district ni president borom gwnang Rodish Tripura bo o jaga o pali silaiwi bijoy misil himman jaga o hai sok paijak, borok bai norok nugwi mankha na aswk kheno hom dadam khai o jaga o tini bisiman nukjakmani buma bodol haya khe ba TWF rok o jaga bisi ongkhorjak, norok nugwi mankha na, chwng chai tongnai o jaga ni, o jaga phai manjak khe borom gwnang district president sir bai kok thaisa thainwi swnglaiwi, o tini bijoy misil khaimani uddesho tamo, borok bai swngnai. Sir no chwng kisa swngna muchungo je, hapango phaiya phano tini tangwi pali silaiwi Tipra Mothani tini bijoy misil khaina nangkha. Abo kok khai hai se, hai se chwng hapango phaiya hinwi samani kok abo tigiya. Je Bharatborsho ya Tripura rajyo bo abono poila ekta ancholik dol ek nagare 13ta seat manmani. Abo bubagrani puitu jagwi bubagrano hamjagwi ebong Tiprasano tilangnani bagwi, tinango mwthangnani bagwi tini jebabe tini bubagra choba andolon khaikha, aboni phosol tini 13ta asono lagwi tini Tipra Motha Bidhan Sabha tini kwplai wngkha. Abono, aboni bagwi tini chini paimani, chini Paul Dangsu, chini MLA paimani bagwi tini je aro chwng tongthokmani ekta sal, bijoy, ekeba bijoy misil, bijoy misil Koromsara, sudu Koromsara mangya. Tini Hiraismai, Kanchanchara, Dumasora, Masli, SK Para, bibhinno jagao tini chini naithok khaiwi tini tongthokmani sal, anondo, yakhaba bijoy misil hinwi tini chwng khailai tongo. Sir, tini tei kaisa kwbangma swngmung chini elakani borok rok rohorjak chini buma bodol orthat TWF ebong chini youth, YTF jotono tini ni misilo tini ongshogrohon khailaikha. Tei kaisa swngna muchungma khe sir, khuktwi, buini khuktwi khuktwi khnalaimani je Tiprasa rokni 16 jon wngnani thangwi tongo, abo bwswk jora twi kubui? Abo prothom dopha ba wngna abo thanai 2 tarikh abo, 2 tarikh. Jai hok, thanai abo salaikha abo chini bubagra bai, central ni tini kendriyo sorkar ni home minister bai kaham khaino kok salaikha, ebong borok bo naikolo, bo bo naiwi tongo tabuk Tiprasano ekta permanent ekta solution rwnani bagwi kok chablai tongo. Chwng asa khaio je dakti dakti no permanent ekta solution ni bagwi lam phukjai tongo tabuk, ebong ek mas ni bisingo kaham srai srai khe Tripura rajyo saimanai je Tiprasani bagwi kendriyo sorkar bubagrani chaitokmani bai chwng birman kaknani nai tong, phai tongo tabuk. Sir, Dhalai district o nwng kaisa president wngwi soitani bisingo tinta tiki gatei tinta tiki liya. Omono twiwi nwng lukurokno tamo khaphurmani yapharnai? Ang lukurokno hambai janogo, i ortho hambai jano chini political Dhalai district o chini je somosto seat tongmani, eba kha chini je tongmani, abo soita tongmani, o bisi chwng tinta paikha. Tai kaisa abo khub songkirno solpo vote, orthat kom vote chwng chenkha, margin vote chwng chenkha. Abono chwng hambai janogo jonogonno je bubagrano puitu chagwi ebong bubagrano atmobiswas khaiwi Tiprago, Tiprasano mwthangnani bagwi tini Greater Tipraland yak eba permanent ekta solution ni bagwi tini Tiprasarok tini thansa wngwi bubagrano logi rwkha. Abono khatung tung wngo chwng. Nugwi mankha, lukurok norok serai serai kheno borom gwnang president haya khe bo Ratish Tripura bo bini khuktwi sai rikha, kaisa regional party hisabwi bachamani soita jaga Dhalai district ni bisingo tinta tiki manmani. Omono kaisa sir siti ningnai Tiprasa rokni tamni hingkhe khe nini ruling sorkar tongmani yagulo phano borok Dhalai district o tinta ni bisingo jono bagya bagi kai tinta no twi phaimani bagwi borok belai kheno khatung laijak tini, norok nugwi mannai chwng chai tongnai, tini o rally ni bisingtwi kaiwi, buma bodol hai khe bo TWF ni bwkhaktwi bo chwng o jaga nugwi mankha central ni member hisabwi, borok bai bo chwng chai tongnai kok thaisa thangwi sanani bagwi. Bukhukjwk norokni tini je Bijoy misilo noni buma bodolni bwkhaktwi hwnkhe bwswk jora twi khatungjak abo haya khe ba Tiprasa tong kosong tongnai rokno norokni tini o Bijoy misilni bisingtwi kaiwi norok tamo saklaina muchung? Tini puilano chini media person no hambai yachakgwi chanogwi ke tini chini 48 Karamchara chini sir Pondangsu chini candidate no MLA swnamma bagwi chini tini belai no norok nukha chini kajak chini buma bodol onek khatung khajak khe onek kosto khe porishrom ni madhyome chwng onek kwbang vote kwbang margin bai khe chwng paima bagwi belai no tongthok laijak tini chwng joto hom dom khe rong rok silai jotono phai oro, tam hi sanai chini wngkha celebration no chwng tamni kwplai wngmani celebration no chwng oro pali laikha. Hingke 48 Karamchara sudu chini obo Karamchara VC sector simiya sector wise chwng joto jaga khlai tongo, joto jaga jotono lukurokno je bwskango chwng amtwi kheno bwkha ragwi tanglainai bwskango taisa tai kwbang margin khe jate chwng paina bagwi, joto lukurokno. Nugwi mankha norok teibo nukuno tini haya khe ba o je him bodol jaga o buma bodol haya khe ba TWF rok bwswk khe khatung laijak norokno phunukna bagwi chai tongnai aswk khe no borok khatung laiwi o je buma bodol bisi mang tamni hwnkha khe YTF o bisi nukjakya, haya khe ba nini songothon ni bisingo bo nukjakya buma bodol bisi mang khaino o jaga, borok o jaga o him bodol khlaiwi mwsalaijak norok nugwi mannai o jaga buma bodol rok belai kheno khatung laijak norok nugwi mannai YTF rok khe gari bisingo khaiwi, gari bai aswk kheno tongthok laiwi borok. Pali sil laiwi aswk kheno tong laijak. Tamni khe tini bisi bak khaiwi buma bodol phailaijak. Tamni bagwi hwnkha khe aswk city ni bisingo bo nukjakya je bwrwi bodol rok aswk khaiwi joto party o phano nukjakya ni bagwi. Tangwi tini Tipra Motha o hwnkhe aswk buma bodol rok, buma bodol rok aswk khatung laijak. Obono kaisa swngmung wngnai. Tiprasa rokni haya khe bo o 2023 ni chongmari o buma bodol rok bwswk jora tei khatung laijak. Haya khe bo buma bodol rok bwswk jora tei o jagano support khaikha. Kaisa saimano je bwrwi bodol haya khe ba TWF rok je jaga o tong, o jaga no o party strong haya khe ba wanamung kwrwi. Amtwi hinwi bo bongni sinimung haya khe ba bongni aswk kheno Bharat ha kotor o bo sinijagwi phaimani yagulo bo tini Tripura haste o 2023 chongmari ni bisingo TWF rok tangwi khatung laijak. Obono kaisa swngmung nai, norok nugwi manai tini sapung nokno chwng update rinani bagwi chai tongnai, nai tongni chini YTF ni district ni 23 o.